Ano, baby? Usap ka dali. Ano? Usap tayo, usap. Liz? Usap mo daddy mo dali. Uy. Liz? Liz? Oh, ano? Usap dali. Oh, usap dali. Usap dali. Liz? Usap dali. Oh. Oh, nakatingin sa camera. Oh, usap dali. Oh, ano sabihin mo? Tawag mo daddy mo dali. Oh, yan. Liz? Oh, bakit? Bakit, baby? Oh. Shh. Bakit? Oh, oh. Oh, usap dali. Usap. Oh. Tawag si daddy. Oh, usap dali. Tawag si daddy. Daddy. Uy. Tawag si daddy. Uy. Tawag si daddy. Usap dali. Usap. Daddy. Oh. Liz? Oh. Tawag mo daddy. Mami. Tawag mami. Mami. Dali. Mami. Uy. Uy, nagugustong yan ng... Oh, usap, usap. Ay! Ay, naku. Tawag si daddy. Daddy. Daddy, dali. Tawag si daddy. Daddy. Ganda naman ang baby. Ganda-ganda ng baby yan eh. Ang bait-bait yan eh. Mabaho si tita. Ang bait-bait yan eh. Ang baby yun. Ay, usap dali. Usap dali. Usap. Tinutin mo. Usap dali. Ang bait-bait yan. Tawag si daddy, tawag. Tawag daddy dali. Daddy. Tawag daddy.